Morning to one and all. Welcome to your TSN English class 11th. This is the poem The Voice of the Rain from your book Hornbill, and this is written by Walt Whitman. So, here Walt Whitman, born on 31st May 1819, West Hills, New York, United States, and died on 26 March 1892, Comedon, New Jersey, United States. And poems Leaves of Grass, Song of Myself, Oh Captain, My Captain, and he won several awards like Golden Kite Award for picture book, like that. And here is a picture of that beautiful beautiful poem of that poet. So, Voice of the Rain. So let's read the poem Voice of the Rain. And who art thou? Said I to the soft falling shower, which, strange to tell, gave me an answer here. Translated, I am the poem, O earth, said the voice of the rain. Eternal I rise, impalpable, out of the land and the bottomless sea, upward to heaven, whence vaguely formed dew, altogether changed and yet the same. So here in the first paragraph, first stanza here, students, that translated means to translate or convey that thing into some other language, and impalpable means which is not possible to touch something, and here vaguely means that something that is not you can say that अनिश्चित प्रकार से आप कह सकते हैं. So here I and who art thou. So वो कह रहा है तुम कौन हो. So poet here says that so the name of the poem is like Voice of the Rain, and the poet's name is Walt Whitman, and here the poet is speaking to the shower of the rain. So who art thou? Said I to the soft falling shower. So ऐसा poet किससे कह रहा है? बारिश की बूंदों से कह रहा है, जिसमें वो ये कह रहा है विच स्ट्रेंज टू टेल, दैट मुझे बहुत आश्चर्य हो रहा है ये कहते हुए. गिव मी एन आंसर एज ही ट्रांसलेटेड. सो उनको ट्रांसलेट करके वो कहता है कि मुझे आंसर दीजिए. आंसर, आई एम द पोएम ऑफ अर्थ. मैं किसकी पोएम हूँ? अर्थ की पोएम हूँ. सेड द वॉइस ऑफ द रेन. ऐसा कौन कहता है? वॉइस ऑफ द रेन. So here the rain rises eternally and impalpably from the land and the deep sea. So the eternal rise impalpable out of land and the bottomless sea. So rain की आवाज़ आती है और वो कहती है कि मैं पृथ्वी की एक पोएम हूँ, एंड जो कि एटर्नल हियर मीन्स जिसका कोई अंत नहीं है. मैं बहुत समय से, या यू कैन से दैट निरंतर समय से मैं ज़मीन पर यानी अर्थ पर, लैंड पर और समुद्र से वापस मैं जन्म लेती हूँ. सो योर मैं लैंड से हूँ, या आई एम फ्रॉम योर जिसे छुआ ना जा सके, मैं लैंड से हूँ, और मैं बॉटमलेस सी से हूँ. सो ऐसा क्यों कहती है रेन? बिकॉज आप देखें सी में हियर इज पोएम इज टॉकिंग अबाउट द वाटर साइकिल और द साइकिल ऑफ द रेन. यू कैन से दैट कि जब फ्रॉम क्लाउड्स से जब रेन जो है वो जैसे ही अर्थ पर आती है तो वो मोस्ट प्रोबेबली ओशियंस में, पॉन्ड्स में, सीज और लेक्स में जाती है, एंड आफ्टर दैट प्रोसेस ऑफ इवेपोराइजेशन, उस प्रोसेस के थ्रू वापस वो जो वाटर है वो वेपर में कन्वर्ट होके वापस वो किस तरह वाटर साइकिल प्रोसेस में क्लाउड्स में कन्वर्ट हो जाता है. सो वो कह रही है कि मैं समुद्र से जन्म लेती हूँ. सो वॉइस ऑफ द रेन इज लाइक दैट माई बर्थ इज फ्रॉम कहाँ से? अर्थ एंड फ्रॉम लैंड एंड द बॉटमलेस सी, एंड अपवर्ड टू हेवन. और फिर मैं कहाँ की ओर जाती हूँ? जब मैं इवेपोरेट होती हूँ, वाटर वेपर में कन्वर्ट होती हूँ, तो अपवर्ड टू हेवन. हेवन मीन्स मैं क्लाउड्स या स्काई की तरफ जाती हूँ. वेगली फॉर्म्ड डू ऑल टुगेदर चेंज. और जहाँ से मैं एक ऐसा वापस से एक ऐसा फॉर्म गेन करती हूँ जो कि बिल्कुल ही चेंज्ड है.
एंड येट द सेम, और फिर वापस मैं वैसे ही यानी वाटर ड्रॉपलेट्स में वापस कन्वर्ट हो जाती हूँ. सो मूव ऑन टू द डिफिकल्ट वर्ड्स हियर. दैट इज impalpable, that something cannot be touched. Lave here means wash or bathe, and atomies here means tiny particle, and latent means something which is hidden. So move on to your the next stanza of your poem. I descended to lave the draughts, atomies, dust layers of the globe, and all that in them without me were seed only, latent, unborn, and forever by day and night I give back life to my own origin and make sure and beautify it for song issuing from its birthplace after fulfillment, wandering, wreck do and unwreck do, duly with love returns. So your the poet, he's trying to describe the descendant to lave draughts. So lave means wash or bathe. So your the word I refers to the rain. So यहाँ सबसे पहला word लिखा है I, that refers to which, the rain, and it bathed the drought and the tiny particles and dust layers of the earth. It is written over here, I descended to lave the droughts. That means the rain, I here means the rain, it bathed the droughts. Lave means it bathed the droughts. रेन के साथ जो ड्रॉट्स हैं यानी कि जो सूखा है, सो जैसे ही बारिश आती है तो जहाँ पे भी सूखा होता है वो सब खत्म हो जाता है. अटोमीज यानी जो टाइनी पार्टिकल्स हैं, डस्ट लेयर्स ऑफ द अर्थ, और अर्थ पे जो लेयर्स हैं किसके, या जो ग्लोब पे लेयर्स हैं डस्ट के, सो ऑल दैट लेयर्स वो क्या हो जाती हैं, सब हट जाती हैं. एंड ऑल दैट इन देम विथ मी वर सीड ओनली लेटेंट अनबॉर्न. और यहाँ पर सिर्फ क्या बच जाता है. सो योर यू कैन से दैट द बर्थ प्लेस ऑफ द सॉन्ग इज द हार्ट ऑफ द poet, and all them in without me were seed, and it has its fulfillment when it's shower its music on the world. So and latent here means hidden. So something, it gives life to the earth and make it pure and beautiful. So ऐसा कुछ जो अर्थ के का जो ओरिजिन है, जो चीज़ें हैं, वो उसको क्या कर रहा है, बैक टू लाइफ ला रहा है. सो इट गिव लाइफ टू अर्थ एंड मेक इट प्योर एंड ब्यूटिफुल. और ऐसा यानी कि जो वाटर ड्रॉपलेट्स है या जो रेन ड्रॉप्स हैं वो क्या कर रही हैं कि लाइफ को, एक अर्थ को जो अब तक जन्मी नहीं है उसे एक नया जन्म देती हैं. एंड ऑल देम इन देम विदाउट मी वर सीड. अगर किसी भी सीड के ऊपर बारिश की बूंदें ना पड़ें या ना आए, या किसी जगह बारिश नहीं आती, जिस जगह ड्रॉट होता है, सूखा होता है, तो वो जगह तब तक वहाँ पर फसलें नहीं उगेंगी या बीज नहीं उगेंगी, या वो अनबॉर्न रहेगी, या में उस जगह का बर्थ नहीं होगा, उन फसलों का जन्म नहीं होगा जब तक ये बारिश की बूंदें हिडन रहेंगी. एंड फॉर एवर बाय डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजिन. चाहे दिन हो या रात हो, आई गिव लाइफ टू अर्थ एंड मेक इट प्योर एंड ब्यूटिफुल. एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट. मैं हर दिन, जब मैं वर्षा की बूंदें या जो बारिश की बूंदें हैं जब वो अर्थ पे आती हैं, तो वो हर दिन अर्थ को क्या बनाती हैं, प्योर ब्यूटिफाई बनाती हैं. बिकॉज अगर अर्थ पर पानी नहीं होगा, बारिश की बूंदें नहीं होंगी, तो अर्थ पे जो हमें फ्लावर्स, ग्रीनरीज, माउंटेन्स, जो कुछ भी दिखता है, या जो ओशियंस, सी, पॉन्ड्स दिखते हैं, या जितने भी हमारा जो लाइफ है, सो बेसिकली लाइफ इज़ नॉट पॉसिबल विदाउट वाटर. So for song issuing from its birthplace after fulfillment, wandering. So the birthplace of the song is the heart of the poet. So your जो birthplace है song की, वो poet का heart है, and it has its fulfillment when it's shower its music on the world. और इसका अपना एक फुलफिलमेंट है जब ये जो म्यूज़िक आता है ये पूरे वर्ल्ड को सुनाई देता है. एंड द सॉन्ग वॉन्डर्स विद पोएट हु गोज़ फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. और ये सॉन्ग जो है ये पोएट के साथ चलता जाता है प्लेस टू प्लेस. सिंग हिज सॉन्ग्स. सो योर students, here there is a cyclic movement of the rain as described in the poem is scientifically correct, and the water of the sea and land evaporates and rises towards the sky. ये सब कुछ इसमें बताया है. And there it is cool down, और जब वो cool down हो जाता है, and into water drops which fall to the earth in the form of the rain. और किस तरह वापस वो water droplets
रेन के फॉर्म में अर्थ पर गिरती हैं. So the poem brings out the cyclic movement of rain very correctly here, and in the last two lines are put in the brackets because these are not the voices of rain. ये किसकी वॉइस है? ये पोएट की है. And the music originate from the birthplace of the or rain on earth, and that is like impalpable in the poem. So the rain has been widely explained in the poem through like the these here. So like this poet William poet who describes here like many English poets have written the poem celebrating the coming of the rain, but the voice of the rain is like the unique poem because it presents a dialogue between the poem and the rain itself. So what is the uniqueness of the poem here, students? That the voice of the rain is unique poem because यहाँ पर present है एक dialogue. So it present a dialogue between the poet and the rain itself. So move on to next page. So these are like the personification is the literary device used in the poem, and there are two speakers in the poem, the poet and the rainfall. And the poem begins in a conversational tone, and the first two lines form the question put by the poet, the rainfall, and the rest constitute like the answer of the rainfall. So first two line में जो है वो questions हैं, and after that the poet, rainfall और किस तरह वो आपस में एक दूसरे को question and answer कर रहे हैं. There is a parallel drawn between rain or simile is there and music, and both originate from a source like rise up or reach fulfillment or wander about like finally return to their origin. And the present poem is nature poem, so that deals with the cyclic movement of rainfall here. And so here some word meanings are there, that is eternal, everlasting, impalpable, that is unable to felt by touching, bottomless, which is used for sea, it is like very deep, upward towards a high level, that means upward in the sky, whence means from where, and vaguely means very unclear kind of a thing. So from do, made into a like form do means made into a specific shape like or form, and word meanings here like descended, to move or fall towards, lave here wash, draughts like dry spells, and atomy is like very tiny particles, and globe is like earth, and latent is like something which is in sleeping or dormant in an inactive condition. And here are some more word meanings. Origin is like source, beautify is to make beautiful, that after falling rain on earth it makes our earth or our globe beautiful, and issuing like originating or starting. So fulfillment is like completing the whole cycle of the rain, and wandering here means from one place to like another, and rec do means cared about. So unrec do means uncared of, and duly here means properly and rightly. So these are all your word meanings here in this, because this poem is something which is like a conversation between, or like presents a dialogue between the poet and the rain itself. That is why the lots of meanings have changed here. So here the poet in the beginning the poet asked the soft falling shower of the rain who she was, and in the end there are some words other than that. So thank you all till then. Stay safe. I will send you the PDF of this poem soon.